Hello, mipite ho, avelin kin lim kit uvin, tua hi park a ka um uvin. Chu ka nung ho. Tua hi singju. Singju kai, tua ka singju ahin. Momo, KFC, ka u tenin ka la hon a, ka nga hon ahin chi ka me got le. Chu hi. In lang gel doh um dan dan chu. Amun ho. Khojin got phat na lai ho an vah pan u ta. Mi tam dan dan hi nilhah teng mi kihui lha chi. Ngan ngan hi si. Inse kino. Thokang va ka chiu nge kiu oi. Thokang. Nang ka si san full kam ta. Thokang to kidala ma atha jing. Athim got phat hin akichi behseh te hi. Ka kimanchah nau neo neo kan vetsah diu hin, kho thim nai lou le tua hi singju ka hin me ding ahin, ka u teni hung ka a chu. Chu hi singju. Meitei pao ka hin man chu, angai ma na um uva hijongle nei ngaidam uvin lang, itia pat na na kisei jing hi jeh a chu. Ana kisei jing ji hi jeh a hi, ana kihei mil ji na. Eimi salad. Kuki salad te. Chi tua kan me di tai. Thokang, thokang. Na cho, na be ka. Na be dia. Nasa vale, tua vang koima yo, pa in chi ji hi vo sat lai ting, dap lai ting le dap pau kini. Kimu thei dam ka tu kimu thei ha. Ti kan koi dam. Thokang te vang chu nasa vale. Tua singju ka hin. En de he chu. Kho jing go ai te. Lai ho va pan ta. Ni kan nan chu. Chi hi keihon ka sem u hi pon, ready made na ka la u hi. Hen i sip thu ahile aman cha tam si ba. Pesa kikoi hinte bo. Ni la ating le sandeng dunga in ko ga va lut diu e. Thokang va. Kim ni mo re. Malcha pum hi lou dan hi no. Malcha nga ni chu. Kana hi malcha pum ahi le tuin. Tha o. Chong chu tha diu, malcha hi tha de, tha hi de. Amasa vang chu tha tho chu na. Amasa chu tha tha de. Thokang te to kidal dal ji. Ba ve. Ni de na. Choi kaneh diu ahitai tua hi. Post karo baby. Ki post ta. Lim lou nu. Tuni cameraman nu he. Nang lou ta lou. Lim ka kilou le che bal bul nin. Tua hi choi kaneh diu. KFC, momo, veg. Chinan veg ahin kaneh chai got nu ahitai. Abul lang chu kahin vetsah man lou. Aka jep e. Amai lai. Thil jouse ngol a sing jo a ngari kaneh. Mi chu chai gu gam tai, chu lai ho. Athim val tai. Ujin gu te. KFC. Ati. Kichung chu. Thokang tam val jing e. A thil kineo suh sam te he. Ai he, ile kichoi vai nai ni diu ta. Bidi na gi khana. Thokang tam val a ka kile diu ta. Mangpha uva guys, ya. Flop de. Tuni flop, flop de. Tuni ka flop, wala flop de, thokang te sumo ve. Dong ho, iti tu. Yo, kom se cha tu kang. No, dong ho. Thokang kol te adei lou to kila. Veta ma to ni ma cha te lou. No, ti lou. Na kaneh diu tai, thokang ching, khat jong chu, cha ko jong, ko thai ka momo. Thokang hin eimi te adei. Kol te adei lou. Kol te adei lou, ya gam nei te adei lou. Thokang hat val kan vetsah diu chu kimu thei. Chu, chu. Cha le. Chu le le le. Cha hi ti kito de ham. Thil neh jong suh sam to lou. Kisiau me. Nilhah lang te le hin apa nga che lou hel di. Ningkum a khat vei ka che vai ti tu ha sa lou lai jeh ahi. Ima ti lou de ham kiti va. Mun dang hi vot set set na. Ka kile tauve, thokang hat va. Guys. Thim val ji. Pa ka aman hat neo neo ka vetsah diu. Kaneh thei sisiu jong kale kep u. Kaneh thei sisiu jong kale kep u. Chamun. Vlog ka bol de ti a kigo, kigo, go jing ka chi phat uva. Camera mai ka kicha. Ka chi phat uva camera mai kicha ne. Go mo go ra ka ti. Ni khat a bol tho tho de. Chin lampi ho jong amun hin anom e u. Walking ho chena dinga, walking ho kichena chu hi kichat le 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 chu thokang chu. Kihelou di keiho chu ka tou thim u le. Thokang te chu. Nasa jing. Thil ni aji jong lou thokang lim imu le. Oh. Mi a kichim a hung ahilou le akihui lha a, amun helin. Dustbin na wala. In ka lhung tauvin, KFC jong khohtah a ka la u le. Pai mang di tho tho ahi tan ka hi. Tuni video ka hin semna chu hichan hitan tin, nal tah a mukbang hin bol di kiti u. Thokang te jin flop de. Video apat na pat chai chan ka hin vetpi ho jouse chunga kipa thu ka hin seiyin. Aban video lang teng ni kimuto kit taute.